Cat mi name, bredda, mi a thief. A gwaan like mi a list too. Left dat alone. Da Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never happen. Just like how yuh seh, yuh mi a talk bout di video. Yuh deh gi dis man. Look at dis. Boy, yuh waan gi dis man a No, him never seh fish head. Him seh him waan gi dis man a head. Alright? And dat di one deh a go chat bout. Yuh know what, di parrot dem? No, man. Well, a big one. Yuh wicked man. Look at di man size. Di man seh, "Mi can't." Seh, "Mi fool. Mi can't take dat head." Fraud, dem call it. Number one. Yeah, man. Fraud, yuh know, win di money. Because it's a free. Pick one. Rice. Yeah, man, ready, yuh ain't ready, bro. Come, come through, General. Bless it up, man. Every Hold on, hold on, hold on. Don't start it, boss. Yeah, man. Come through to mama, man. No, no. Yeah, man. Everything good. Respect here. Hold on, hold on, man. That was my flight mode. That means that no call can't come in. Pick it up. Yeah, if it disturb. Sam Grace. Yes. Him seh to mi seh, mi nuh fi tell nobody seh police beat mi. Mi seh, den how yuh mean? A whole heap a beat mi get and gunshot buss a mi ears and right now mi can't even hear. Plus di beating dem weh mi get inna mi belly, mi can't even stand up straight. Mi haffi couch. Cause di man dem beat mi when mi a talk. So yuh find seh mi can't tense. Mi always a go feel di pain. So di man dem beat mi inna a way weh mi can't resist di pain. Mi a tell yuh, squaddy deh inna police, him know seh a nuh joke. Him know dat. I never get beat here, so I don't know. Yeah, but unu know fi beat people. I never beat no one. Yeah, man, unu know fi beat people, man. But dem know fi beat people, yuh understand? That's the same one dem can. Yes, sir. Did he beat you? No, yuh never involve. I mean, I like, man. And yuh have mi as a friend. Yuh charge dem. Mi have yuh as a friend until today here. Yuh see it? Yes, sir. Yeah, man, and di man dem beat mi, mi a tell yuh, bredda, when di man look pon mi and seh, bredda, nuh tell nobody seh wi beat yuh. Mi seh, nah, man. When dem beat mi, man, and do mi bad and buss up gunshot a mi. Di man seh, gwaan inna di jeep, go siddung. And just relax, nobody nah touch yuh fi di rest a di night. Mi seh, yeah, man, after unu batter, batter mi done and do mi all a dem something yah. And unu see seh there is nothing deh deh fi unu. So unu a try now fi see if unu can friend mi up. And mi nuh go tek no lawsuit. Somebody seh, "Cat, why yuh nuh sue di police dem?" Mi seh, "Yeah, why not? Mi nuh really plan fi sue no police, yuh know, cause mi a one likkle outlaw. And police a do dem work. So if dem seh dem a investigate mi, maybe dem do it inna di wrong way still. Yuh understand mi? But di better mi just gwaan hold on, cause mi still have life. How much di police now? Mi likkle poor man a go try fi sue. Mi nuh woulda dead before di sue come through. Mi nuh talk di truth? Mi wrong or mi right? Mi nuh woulda dead before di sue come through, Charlie, 'cause yuh a go work fi pay mi. Yuh a go work fi mind mi, and yuh have yuh woman and yuh pickney dem fi mind. Yuh want mi respond to yuh? Yeah. No comment. Okay, sir. No problem. Respect, hear mi people dem. One love, one life. Same way. Weh yuh seh a yuh topic again? Yuh remember it? Yes, man. Yeah? Well, mi know about when Fudgeman carry on di stone. Okay. Well, Fudgeman did live wid him female partner. Yes. Tell himself seh him have nuff gyal a road. Regardless of di service, di whole a dem yah a road. Him haffi have him piece a weapon inna pocket. Which dat a piece a stone. Mi nuh mean stone up a river weh yuh go siddung pon, yuh know. Yeah, word speaking, piece a grizzle stone. Grizzle. Grizzle stone. Alright, so wi nuh haffi seh party, di world understand. Don't it? Right, so yuh see, after him get him piece a grizzle stone and a travel road and a do damage, such woman must did link him, seh, "Yeah, wah happen now? Mi and yuh a go do damage tonight." Him use up him grizzle stone, but such woman never turn up. Disappoint. Yuh know disappoint. Such woman nuh turn up. Anyway, him go back home a yard. Check him back a yard, and yuh know seh moms deh. So him use it up pon moms. Yes, moms feel good bout da round yah tonight. Yes, da round yah comfortable. Yes, but moms nuh seh nothing bout it, just like it and overlook it, yuh know. And seh, "Well, yes, such man do good at home tonight, I coulda wah cause him lef it deh so." Tomorrow such man gone a work. Man seh him a wash clothes, but such man did change pants. So everything did lef back inna pants pocket. So moms a wash and a check pants pocket. Yuh know woman a wash, dem a check pants pocket. See one likkle piece a something deh look like grizzle cake. Wah dis wrap up inna silver paper? Him seh, "Den a coulda wah dis John have inna fi him pocket." Anyway, him nuh know a wah, so him run to him neighbour next door. Ask him seh, "Neighbour, dis a wah?" Neighbour tell him seh, "Yuh know a wah dis? Dis a stone." Him seh, "Wah yuh call stone?" Neighbour seh, "Yuh know, dis a stone weh di man dem use and rub on. So weh dem can tan long and do weh dem think wid yuh inna bedroom." Oh, that's why such man did gwaan so good last night. Cah it look like him did rub on. So mama get acknowledge a wah dis. Mama tek it up carefully and wash it off. And wrap it up nicely and carry it home and put up pon dresser like figurine. Mek it stay deh till such man come a evening, yuh know. Such man come, him introduce such man to dis. Dis a wah? Such man a if and a but. Him seh, "Nuh bodda if and but. Dis a weh yuh use out a road pon di gyal. Just tell mi." Such man a, mama seh, "Well, yuh see, as long as life is, mek sure seh dis inna di house, if not even food nuh deh. Mek sure seh dis deh inna di house." That mean him nuh did a do weh him fi do all di time. Give him a energy weh mama like. So him can lef some a di food dem when weekend come and mek sure seh dat inna di house. So sometime wi buy trouble pon wiself too. Yuh see wah mi mean? Yeah man, cause dat nuh did fi reach yard, yuh know. No. Yuh did fi be careful more than dat, but anyway, maybe dat did waan fix up. So, everything happen fi a wise purpose, don't it? Yes, man. Remember good, man. Yeah, man. Don't forget mi people dem. One Border Cat, yuh nuh hear? Only one. Only one Border Cat. No joke and no fun. Memba good nuh, man. Which part wi deh? Likkle Ochi.